Ingorane ziva ku kugene abantu bamwe bashikira ubutegetsi n'ingene babugumako. Benshi mu Burundi, ndetse no muri Afurika, sabo gusa bari ku butegetsi, bazi yuko ubutegetsi, ugiye ku butegetsi, baba baguhaye kurya igihugu. Urabyumva ko hari n'abavuga ku kiguguna ubutegetsi. Rero nicyo gituma ubona abantu benshi batunga, bakubaka, baza kubona ibyo bizu biri Bujumbura, by'amazu ari Bujumbura, nta na hamwe n'i Buranda yasanga ngo y'umuntu, ugasanga inzu y'umuntu umwe igizwe n'amagorofa ane. Nico conona n'amaronko, n'inda ndende niyo yononera ubutegetsi. Kandi si vy'ubu, no mu myaka uheze niko vyari bimeze, ariko ubuho vyarushirije cane. Uravye nyine abarya ibiturire, uravye ubukene mu gihugu, ugahora usanga umuntu umwe yiganziye uruzu amahanga ngo yubatse ku miliyoni 500 canke umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi, abandi bariko barapfa n'inzara. Ico nico kintu, ni si vyinshi, nico cane cane abantu bagize ubutegetsi ikiraro co gushikira ubutunzi. Ariko niko bimeze muri Afurika, bo hariho no mu bindi bihugu aho bimeze uko. Niyo gituma ubona benshi bagenda kwiba n'ibiki babahaye bashikiye ubutegetsi. Umutegetsi mu by'ukuri yari umukozi w'abanyagihugu. Nibo umutegetsi we kweri aba umuvyeyi. Nawe umuvyeyi urazi yuko ntashobora gufungura abana batafunguye, abana bariko barapfa n'inzara.